Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv muaj caij nyoog tuaj ntsib peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los mus qhia ib qho xov xwm uas tab tom kub heev nyob rau peb sab Nyab Laj qaum teb ntawm xeev Lais Tsau nyob Txheeb Huj na. Ces lub sij hawm no kuv los qhia txog ib qho xov xwm uas yog tshwm ib qho teeb meem rau peb tsev neeg Hmoob uas yog kev dag ntxias hais tias lub no yog pov haum no na. Ces lub no tshwm teb chaws Nplog tuaj rau peb Nyab Laj teb os. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav qhia rau peb hais tias tam sim no peb muaj ib nkawm niam txiv lossis tau raug Hmoob dag ntxias hais tias lub caj hmab no xwb na. Ces hais tias yog pov haum es koj mus yuav tau los ces yuav pab rau yus lub neej sawv thiab yuav ua rau yus vam meej nplua nuj, muaj nyiaj txiag no ces lawv mus yuav tau lub no yog 5 lab nyiaj Nyab Laj li na. Ces ib tsoom phooj ywg nyob teb chaws twg los xij peem, hnub no kuv xav qhia rau peb hais tias tam sim no peb nyob rau tiam uas muaj kev dag ntxias ntau yam ntau tsav tshwm tuaj. Ces kuv muab kom peb saib tseeb tseeb na, lub no yog ib lub kauj hmab xwb, zoo li hmab ntsha xwb na, tab sis lawv tsis paub xyov yog lawv ua cas ua rau ces nkawm niam txiv ne mus yuav tau los tso hauv tsev ces nkawd pib muaj teeb meem, muaj mob muaj nkeeg thiab tam sim no kuj yog raug ua dab los tsis txhaum ua rau nkawd tsis meej pem li lawm. Yog lub no yog ib lub uas caj hmab xwb ces qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, tshwj xeeb yog lub teb chaws Nplog, lub no tshwm teb chaws Nplog tuaj na. Tam sim no kuv nyob sab Nyab Laj qaum teb, kuv qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom peb paub li ntawd peb txhob mus ntseeg tej yam uas pab tsis tau peb li no. No ces lub sij hawm txuas ntxiv kuv yuav mus nrog tus niam hlob uas nws tau yuav lub no na, tham seb yog teeb meem yog li cas nws thiaj yuav. Peb noog na, kuv nrog tus niam hlob tham. Kuv nrog koj tham me ntsis, kuv kuj hnov me ntsis xov xwm txog hais tias txiv hlob neb mus yuav tau lub no los tom nrim Nplog los no puas yog? Puag sab nraud tuaj rau tom nrim Nplog peb thiaj tau thiaj xa tuaj rau tom Nws Theeb no peb thiaj tau mus txais tau. Paus ntsis yog thaum chiv thawj yog li cas ua nej ho paub hais tias? Paus ntsis mas lawv niam thiab yug no lawv muaj lub neej mas lawv ntxheb nrhiav pov hauv tam sim puav lawv txawm hais tias cas nws tus txiv, tus txiv pheej mus tsis los kib cuab ces nws muaj nyiaj ces nws mus yuav ib lub tshuaj li coj los keb seb puas tau nws tus txiv los. Nws ua txij ua nkawm no nws thiaj yuav tau, nws thiaj li hu maiv mus peb txawm pom ces lub ntawd nws yuav coj los pov koob pov hmoov pov tsiaj pov txhu. Peb thiaj tias li ces li ces peb sim coj mus, peb mus yuav seb puas coj los pov tau nws tej tsiaj txhu. No ces peb thiaj tau mus yuav, peb thiaj tau hu rau nws, nws thiaj li ua rau peb mus. Ces nws thiaj xa rau tom nrim teb Nyab Laj, ces tau thiaj xa tuaj rau tom Nws Theeb peb thiaj mus txais tau. Yog li ntawd nej mus yuav lub no yog li cas nyiaj os? Peb mus txais mas nws ua tuaj mas nws tias lub koj yog lub loj mas tsib tsom, tsib tsom nyiaj Nyab Laj, tsib tsom nyiaj Nyab Laj. Cov me me es ntshiab tawg ris no mas lub peb tsom no mas wb ntxawm nab, wb txawm tias ces ib yuav ob lub loj ob lub loj. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv qhia rau peb sawv daws paub hais tias tus niam hlob no, nkawd ob niam txiv tau mus yuav lub tshuaj no nyob rau sab Nplog teb na, lawv xa tuaj dhau ciam teb, lawv xa tuaj rau teb chaws Viaj Nam ntawm lub xeev Diam Npiaj na, lossis lub xeev Mus Theeb. Ces nkawd tau mus yuav ntawm lub xeev Mus Theeb los, ces lub no yog 5 lab nyiaj Nyab Laj na. Qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub no yog lub kauj hmab uas lawv txiav ib riag sab no ib riag sab no xwb, ces lawv tsis paub yog lawv ua dab rau ua li cas rau no ces nkawd yuav lub no los ces nkawd pib muaj teeb meem. Tus niam hlob tam sim no nws tab tom raug dab los tsim txom rau nws, ua rau nws tsis meej pem thiab zoo li nag hmo ces nws kuj yog mob hnyav tshaj plaws, ces nws thiaj mus rau lawv cov ntseeg Yexus lawv thov Vajtswv pab rau nws es hnub no nws thiaj nrog kuv tham tau li tam sim no. No ces kuv qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb txhua leej txhua tus kom peb paub hais tias tej no yog kev dag ntxias, kev dag noj dag haus xwb, nws tsis muaj tseeb li. Yog vim li cas lub no xwb, yog hais tias yog kuab tshuaj niam nkauj ntsuab los sis uas hais tias yog ib lub pov haum uas yuav pab rau yus muaj txiag nplua nuj, yus tu tsiaj tu txhu, ua qoob ua loo los txhua yam yuav raws tes no ces nkawd tsis to taub ces nkawd mus yuav tau los ces yog teeb meem xwb. No ces qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws es kom peb to taub li ntawd. Es lub sij hawm kuv los ntsib peb li no xwb, es sawv daws nyob